Buin patut bersih kan. Suba mabersih sanjane ingetang yén ada yéh bungkak, yén ada panyeneng, apa luir tepung tawar to. Yén ada tirtan sulinggih, lukatin pelinggih-pelinggih to makejang, duaning Ida Betara pacang malinggih, Ida maraga suci, niskalane maraga suci, yén sing suciang mara pelinggih Ida né kénkén sing beneh kéto raga, nah kéto. Nah, ditu raga patut mulang. Nah, suba Bali lantas, disubane Ida Betara nyejer malinggih di merajan. Jani, dini raga mautsaha mabrata, ayu tukad, yén dadi bento carane marane. Nak patuh yén digamang niskalane cara raga di sekala. Nang tegar Gung Aji buka jani luas kena nganten. Ané ngelang umah mabedingah Gung Aji, cek mabiaya teng miyaga. Sing payu Gung Aji mencelep angang ati kena imas yang kaditu, kena raos yang luung sing kéto. Mikira kan Gung Aji, niskala nak kéto masih. Yén miag-miagang raga, to mawinan madan Kali Yuga, né ngranang kali nak raga. Kasar suba miagang malalis kang sara dewata. Nak Betara di merajan sing jenak Ida malinggih di merajan. Sing ada Betara di merajan, sing malinggih, sing ada sinar mai ka sekala. Né ngranang manusa bingung. Rejeki joh, bingung manusa né. Karangan suung kéto. Nah, to mawinan di Sugi Bali melang-ulang pisan. Di Sugi Bali lantas bin manin né. Mapan Ida Betara malinggih, dini raga matirta gocara. Tilingan pangubaktinya, mabakti ka makejang ka merajan. Raga malukat, tunasan raga pangtag kayun ka makejang. Nah, kéto yén Sugi Bali nah. Ini kalau kalian malu nih. Ah, mangkin dumun adu. Ah, iwau. Ini malu kalau pesan nanti ada aja. Ah, ten, ten, jebos manten, jebos manten nggih. Niki wénten biasa nak marerebu nika cekadi tiang wénten tiang makara napi wastané ngarianang banten prerebuan nika. Patut nika ring Sugihan Jawa, napi ring Sugihan Bali? Ring dija nika dados? Nah, niki ampun anu cara Gung Aji mara kan ngrebu Buana Agung. Niki bari Buana Agung yén sida ban ngainang bayuan, nang tempeh, nah dini jalan di Sugi Jawa niki. Oh, inggih, kadi. Sugi Bali suba samlah raga makejang. Nggih. Suba artiné ngulangang kayun, ngeningang kayun sing kadang ngatur, kan kegalung, kan keulian, kan kéto. Nggih, ledangan ja malih kedik niki, riantukan mangda prasida jenar taler kan kénten atu. Niki pangda nyanggra rahina Galungané nika biasane adin tiang nak nglawar jeg nglawar. Wus nika, napi wastane minum dagingne kedek nika. Mangkin, aduh, mangkin ngenten, nah, napi patut kadi nika nyanggra Galungan, napi wastane nika wenten penampahan, sedereng penampahan Galungan wenten penyekeban, penyekeban, penyajan, penyajan, penampahan, lah, dan Galungan. Nah. Mangkin yan dados malih, malih pisan titiang nyandeg pamargin dué ya. Oh, kena Ibu Nengah, artinya suksma pisan ya. Anu malu nene bel jah pan cenik ada aja nah. Ini nomor nih, bel malu. Pang sing anu nyen, pang sing Gung Aji antian itu nah. Nggih. Kan masih ngebel, SMS nggih, SMS nggih. Sing belum nak nyantos itu. Oh, SMS tadi SMS ah. Itu nggih. Dong ngebel, SMS anggo. Nah, yén kéto ja, saja yén ngelantur lantas jani, bakat ba nomorné bakat ba. Pun, pun. Yén kéto ja ban brata né sing ngelantur kanti ulian sida ban. Nah, jadi orang Gung Aji di subané Sugi Jawa, Sugi Bali lintang, ada lantas anu madan penapian sing kéto. Inggih. Kejang, kadang kene kena suba madan penapian. Penapian né sing dini nak ngaé tapé. Nggih, jadi patut kadi nika. Yén telun pang sida nasak tapé sing kéto. Yén tuakang jani anu. Kita maknai dalam diri, artiné sing nyak sekep, kayuné boya-boya, pang sing medal, pang sing timbul pikiran-pikiran yang buruk. Yén bening di kayun, sinah baosé luung, pelaksanané luung, kata artiné melah nyekep dené pang, supaya kita tidak dihinggapi oleh hal-hal yang buruk, yang kotor, gitu maksudnya. Jani ben maniné sing apa namanya penyajian. Nah, jaja naké sing kéto, jaja, jaja gina, jaja uli apa luwih itu. Jani sing nyajang raga suba kal menang itu pasajang, ben raga makerti. Mangda sungguh-sungguh kan supaya kita sungguh-sungguh bisa mengendalikan diri, ngenten cara baos Bu Nengah. Nah, jani penampahan dini Gung Aji kita kedek masih bedik kalau yén sing yén ada matakon Gung Aji sing banding raosé sajabaning di krama kita nggak bedik bani. Nah, cenik-cenik cara jani nyak salah tampi, demené pada lén. Pantes ba Gung Aji jak soroh tato kan raosnya, telah rambutnya kéto nyanan. Terus yang ada kéto, kéto pada dikit. Takon, Pak Agus, matakon, kesempatan jani, Bu, matakon, penampahan takonan. Nggih, sakadi aturang Pan Sari nika indik penampan niki panten ceratian niki ring jumah niki sampun nggih wus mebak nika jak kalin tiang pun nika napi suksman ring penampan nika. Nah, to bangkala jani sing penyangsan. Suba nampedang perabot dogén. Nggih, suba suud ngelawar kalin nah, ampun gocekan, kénten ampun. Kan patut kadén nika tu. Niki nah. Enggal-enggal anu di meja panggal maceki sing. Nggih, nggih. Malu mau ngaji nak tahan masih kéto. Malu wé. Oleh mbok jani tawang, nah kéné, kéné. Nah, kalau ngaji makita kedék. Apa mawinan raga nyusun taladan, nyanggih blakas. Tené sing kéné naké malu. Yén raga apa adané to, yén raga meli bé ajak liu to meramé-ramé. Ada istilah mapatung, ada. Mapatung kadén. Mapatung ada patung. Nggih, patung. Mapatung. Né marekat bé jumah sing ingetang naké masegah malu. Segah bé matah. Di natah marajan malu. Di natah palemah né malu cara dini di natah né. Di jaba ben sih. Begitu ditu di paon di tongos mebat. Mapan ada sang jagal mangsa né. Kojaran sang jagal mangsa. Pang beneh benene suba katurang. Pang sareng tulung né raga magarapan gitu. Pang sing nyanan kuang sera nang bedik ngranang iag, vaksin kuang bedik ngranang iag gitu. Yén jani raga miang di penampan benang bulan bin terulang to. Nah jani samping to naké mebat di kencan Bagung Aji nak anggona raga né kan. Bé halih kulit-kulit né to, ramas kulit né to. Nang duang piring adep né to. Misi bir, misi anu. Suud mebat to makan bé ya. Makan gitu. Dong kéto ada né kéto, sing nyonya. Belang dasang baswarag, luas ketukar bé. Pas tukar memamang. Sing sedep mo, bin mulai. Bin makan. Oh, makan atin-atin apa ya to. Begitu bin luas ke telabah memam. Nah, kéto. Ini yén ada pet nah kéto kan sing genah. Élingang ragané mebat né. Nah, anggon upakara né. Malu. Suwireh Ida Betara nyata-nyata benyejar Ida di Meraja. Di kalaning raga jani magarapan mabé-béang. Apa dén sida ban ngelawar. Sing aturang malu. Yén sida ban sing anu bébék apa beli nang ukud, yén siap sing ada beli nang ukud. Né lawar malu. Oh, yén gén nang pulung-pulung, yén saté tanding malu né malu. Tanding masoda katur Ida Betara malu. Begitu. Kad balé dangin di paon makejang né kad di natah, matatang tekap sokasi. Pang sida ban anu ngatur. Apa mawinan di natah ada tekap sokasi kata sing kéné. Yén mara leluhur-leluhur duéné makejang budal uli di sugih to malu. Yén ada né maraga Déwa Pitara sané suba masti nyekah malinggih Ida di Merajan, dadi ka Merajan mawinan ada mantan di Merajan. Ané nu maraga Déwa Pitara, ané mara batas mabéh ané dogén, kondén masti mantan Déwa Pitara budal Ida. Dadi ka di balé dangin sing dadi ka Merajan ya. Nah, di natahé ané maraga préta, marebah naké sing mabianan jag mapenem, matanem di sétra. Sing kudiang-kudiang maraga buta préta. Di kalaning galungané budal buta préta masih dadi ka di natah dogén mapan uli ditu raga jani. Mabanten sing kata. Né sing suba majalan. Nah, jani di subané penampané jani liwat. Bo ban sida ban mabanten, yén sida ban makejang kan masiram malu, marérén malu raga magarapan masiram malu. Siram nyemak sentang malu bersih dek. Yén sida ban mabakti malu ka Merajan dan makejang. Gitu. Suud mabakti, nunas tirta, yén perlu wireh, bi lantur magarap, suud bantené nak liu sing itu. Sing ganteng, né mara né beneh adan, beneh né. Anu, tan dadi cek ngulang-ngulang raga gitu. Raga malu, né pangranang raga bingung deh kan. Kéngkén kurangné yang saking ngal ngadong lawar yang ngal, kalau mai kalau kemu, kéngkén badé ngantiang gitu, nak main Pancasila sing nak bidang kok ngaji nak taén masih gitu. Walau yén jani di pelangang né berkonsentrasi tah raga kena rain nang malu sing gitu. Do nyén bin jemak kiso pang engal-engal gitu. Nah sing ada né galah-galah tios malu bin bidang sing gitu. Lang ini pang nyak raga rukun itu malu jalan yén sida ban lan barang-barang sing gitu. Menengah. Iya.